begréissen iech zu enger neier Episode vu Rocket League op eisem Youtube Channel hei vun Team Lëtzebuerg. Haut gi mer fréijoersméisseg gutt op Tour. D'Wieder dobaussen ass jo aktuell richteg amazing an d'Stëmmung ass gutt bei verschidde Leit an ech erklären eben och wat elo leeft mat Rocket League bei Team Lëtzebuerg. Mee fir d'éischt weisen ech iech d'Items. Mir hunn also erëm Fréijoers Event gehat fir Ouschtere géif ech et awer besser soen. Hei gesäit een eng Lackéierung vum Zebra méisseg eben ass. Gesäit ee ganz ganz vag nëmmen och gesinn ech hei, mee bon esou ass dat. 530 där Blimmercher huet ee misse sammele lo während den leschte Wochen. Et war lo leschte Méinde war d'Deadline. Hei ass en Coin Koinobori, e schéine Fischi, deen hunn ech natierlech mol och gehalen ne. Den Hammer hei ass dann och fir e speziellen Auto erëm nëmme gutt als Design. An dir mierkt ebe 530 hat mer lescht Joer och schonn am Part gesot fir de Mantis, do hu mer et. An hei och sou Fussballkleckse, schéine Banner, vue dat ech op der Switch net vill hunn, setzen ech déi lo mol drop. Dann do och en zweete Banner direkt, déi mer kréien, eng Sternschnuppe, bleift einfach am Inventar. Dann d'Pissblumm op Lëtzebuergesch gesot, déi schonn zeideg ass, fir dat d'Leit Allergië kréien. Op dëser Plaz gréissen ech d'Leit, déi och e bësse mussen heiansdo schnuddelen. Hei sëtzt och ee, dee lo muss erëm mat den Allergien a sou Gedöns ufänken. GG, de Clown, de Klunn, op Lëtzebuergesch, ne? Bësse Reebouméisseg hei nach um Tour. Also dir mierkt, fir Fréijoerseditioun hu sech eng gutt afale gelooss, d'Kollegen, d'Entwéckler vu Ligue del Roque, Psyonix a Co. Net Niantic, nee nee, dat ass en aner Video. Hei d'Wirbelen, déi wäert ech och mengen ech lo halen, well déi si zimlech cool fir mäin Auto an sinn och extra. Nee, déi do si fir iwwerall gewiescht, effektiv. An hei Vigel, déi gaga sinn. Mee der wësst jo, op der Switch, do fiert een hei mat der Mario-Mütz ronderëm. Dat ass einfach e bëssen traditionell. Gutt, mir hunn also dann och déi benommenen Vögel an dann erëm traditionell déi 5 Dekodiereren. Dir mierkt, ech sinn dës Kéier eleng, wëll ech och e bëssen nach aner Theme wäert uginn, wéi sech dat hei elo wäert entwéckele mat Rocket League op eisem Youtube-Channel, wëll et wäert eben zu engem Changement kommen, dat mir mat Rocket League zimlech bremsen. Dir wäert ab und zu Videoe wéi dat heite elo vläicht nach gesinn, dat 4 mol de Fall wäert am Joer sinn. Wann ech se elo tippen, jo, elo am Summer kënnt vläit nach eng Eppes, da si mer scho rëm bei Halloween, Chrëschtdag, Fréijoer an eben elo. Gutt, dat waren also déi Items, déi ee konnt kréien, wann ee gespillt huet. Da komme mer elo zu den Items, déi ee muss blechen, fir ze kréien. Mir gesinn eben elo hei do rëm schéin Geschichten, de Bestäuber, den Hoppelhase, mir haten natierlech och elo schonn eppes aneschters virdrun, dat hunn ech elo knapps vergiess, an dann den Einmalig, hu se gutt geschafft. Schéint Wuertspill gewiescht. Dat éischt war iwwregens een Call, Chorus Bros huet dee geheescht. Hei Donut-méisseg ënnerwee, also och mir hunn d'Pneue gesinn, mir hunn dann dee Banner gesinn, d'Frühlingsblimmercher och ganz schéin, hutt der och schonn am Thumbnail gesi vun dësem Video. Lustrium hu mer do gesinn, Kaleidoskop, och eppes ganz Flottes, de Geo Soul. An dann dat do, dat nächst, wat jiddweree wëll kréien, d'Päiperleken, d'Schmetterlinge, effektiv ganz schéi gemaach an och d'Illuminata, déi mir och nach feelen. Ech si gespaant, ob se elo hei an deem Video hei effektiv kréien. Dréine mer eng éischte Kéier, also dir mierkt dann 10 Këschten an dann ass de Part scho quasi gedo. Da gi mer nach e bësse fueren, wou ech iech erklären, wat da elo geschitt mam Youtube-Channel a punkto Rocket League. Mir kréie elo mol d'éischt en E Gockel hei, de fir de Breakout, den Einmalig, also de mierkt wierklech fir Ouschteren hu se gutt geschafft. Zertifizéiert an da geet elo viru bei den nächste Këschten. Ech kommentéieren eben elo e bëssen hei Live Reaktiounen wat mer elo kréien. Go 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 go, wat kréie mer? The hype is real. Ech kréien d'Katzen. Well déi do feelen mer nach um Computer, kréien ech se hei op der Switch. Mee bon, dann hu mer e bësse méi speziell Rieder eng Kéier op der Switch. Déi wäerten sech elo hei, huelen ech mer direkt zu Häerz, déi ginn ugehalen. An hu mer wierklech e fancy Auto fir herno an eng Partie spillen ze goen. Effektiv. Also do sinn ech schonn zefridden. Elo ka mer de Rescht quasi egal sinn, ausser ech kréien elo 5 mol dat nämmlecht, dann sinn ech e bësse salty. Well du gëss awer e bëssen aus fir esou déi Saachen ze kréien. Hei de Bestäuber, jo deen hu mer och genuch um Computer krut gehat schonn. Well dir mierkt och, bësse wat den Dréi ass, de Computer, also Rocket League Computer par rapport zu der Switch, par rapport zu Playstation, par rapport zu Xbox dominéiert. An dowéinst gëtt hei um Youtube Channel och zimmlech gebremst wat Rocket League ugeet. Streamsméisseg hat mer eng Kéier gemaach, do wäert och net méi ze vill dozou kommen. An hei erëm den Donut-Fan. Hu mer deen also och. Wien Donuts gär huet, net schlecht, mee fir mech ass et éischter nix. Ech sinn éischter elo mam Futtball-Féiwer scho fir d'Weltmeeschterschaft am Tour. An dunn spillt dir jo zoufälleg hei och FIFA automéisseg mat de Bäll, wéi verschidden Insideren dat wëssen. Hust, hust, hust. Also wann ech elo scho kucken, wat mer krut hunn. Callers Bros, voilà, dat hat mer vergiess, mee dat ass och eppes, ech hunn et, mee mam Auto ass awer, do ass e Problemchen, grad op der Switch, ne. Mee säit zwar net sou schlecht aus, grad fir den do Auto. Allez, hep, nach e Ruck, kréie mer eppes Neies. Wann ech da lo nach déi, déi Goal Explosion do kréien, da flippen ech, da sinn ech on fire. Dann blär, héiert der bläre bis dat är Ouere platzen. Lustrum, ne, mer kréie rëm de Gockel. Bësse schued, hätt mer nach déi aner Pneuen gehat, wär et schéi gewiescht. Ganz, ganz schéi gewiescht. Also, mir gesinn och erëm do zertifizéiert. Hust, hust, hust. Wësst der Bescheed. Jiddefalls, et wäerte méi seelen hei Rocket League Videoe kommen. Et war jo am Fong och net, dat dat eng sou eng Show soll ginn. An dat huet e gudde Grond, Lo a puer Deeg fänkt de Showdown un. Et ass en Turnéier, wou den Hoppelhase sech och natierlech freet. Mee et ass en Turnéier, wat vun der lëtzebuergescher Rocket League Community organiséiert gëtt, wou mir vun Team Lëtzebuerg och eis Fangere mat am Spill hunn, well mer jo Rocket League och soss Contest eent, Contest zwee, eng Rocket League Night eent an zwee mat organiséiert haten, deemools nach fir aner. Associatioun, besser gesot eng aner asbl, mir kréich rëm einmalig, ass et da fir ze katzen? Also nee, de Showdown ass net eppes Einmaliges, dat gëtt méi oft, mee et ass eng eemoleg Chance fir d'Community, fir sech eben ze weisen an et gëtt och e Youtube Channel eben, dat ass elo de Punkt. Rocket League méisseg wäerte mir hei wierklech, ech géif soen elo bis Chrëschtdag wäert net méi vill lafen, ausser et gëtt elo nach e Halloweens Event oder sou an Et gëtt sech fokusséiert fir op deem Youtube Channel alles zesummen ze klatschen wat lëtzebuergeschen Rocket League Spiller kann weisen, wëll den Niveau ass héich hei am Land. Dir wäert zwar elo mierken herno wann e Casual hei erëm bësse spillt deen net vill op der Switch gebak kritt, da kritt ech erëm deen dee schäiss Song, de Gockel do, le Coq, gleefs jo net, véierte Kéier oder wéivill war dat, huet et do matgezielt, bon dat war dat. Gutt dir gesitt also mir hu e gudden Auto. Erklär ech elo nach bëssen wat sou leeft. Mir kucken eng Kéier d'Inventar fir ze kontrolléieren. Ja. Mir kruten zwar 3 mol an zweemol de Bestäuber. Rocket League, please. The cringe is real. Et ass eben elo back to topic am Fong, wou ech elo wollt zielen. Am Showdown mécht och Team Lëtzebuerg awer mat enger Ekipp mat, eng zimlech Handicap-Ekipp, kann ee se nennen. Bësse méi casual, mee mir sinn awer dobäi fir ze weisen, och bei eis gëtt gespillt. Mee am Fong supportéiere mer d'Turnéier, domat dat och eng Ekipp weider do opgefëllt ass. Wat och wichteg ass, de Showdown wäert wierklech, gi ech scho bal behaapten, un d'professionell Livestreams vu Rocket League Turnéieren ukrazen, wat e bëssen eng Erneierung hei am Land ass, well soss war et bësse méi gemittlech ofgelaf. Do wäert de Monni Blackstar elo vill, vill Motivatioun hunn, well a leschter Zäit ass e motivéiert gewiescht en huet sech verschidden Offline-Turnéier hei am Land ugekuckt gehat. Jo, et goufen der zwee Stéck, eng Kéier an der Luxexpo, eng Kéier zu Kopsdall um Gameland, wou dat jo och war, 3 wéi 3 dee Moment. En Offside-Turnéier, wat mir och e bësse schued fonnt hunn, well d'Potenzial ass do, fir dat een awer kann eppes weisen an dat wäert elo um Youtube-Channel vun Rocket League Community Lëtzebuerg geschéien. Op dëser Plaz eben och en Announcement, jo, si wäerten och elo als Partner op eisem Youtube Channel riets Hand stoen. Wee wonnert et, well een och selwer do matschafft, ne? Et sinn awer net nëmme mir, déi do schaffen, mee wierklech do eis zesummegedo mat vill, ville Leit, déi dat Spill, dat hir Passioun ass. An ech mengen, et muss ee bësse vum Trip ofkommen, dat ee mengt, et ass en e Club, besser gesot e generelle Club, eng Associatioun, whatever, an dat mengen et wären all seng Spiller, wann d'Kompetenze feelen. A verschidde Leit hunn et gemierkt, verschidde Leit hunn et agesinn, also do kann een eng Rong bal klatschen, wa mer hei scho eraginn. Mir hunn eng Minutt scho verluer vum Match hei, dee mer net wäerten gesinn, mee esou ass dat eeben, wann een einfach random joint. Dat heescht bëssen am Kloertext, Team Lëtzebuerg méisseg, Youtube Channel vu Rocket League Content hëlt nach méi of wéi et elo de Fall ass. Alles eben ze kompletéieren, wou ech iech dat och deemools versproch hat, dat ee sech giff zréckgesinn, wann déi al Këschte rauskommen. Mee ech muss och hei soen, mat deenen, mat deem Event, mat de Këschten, Dir mierkt, no 3 Parts, nodeems mer Halloween, Xmas, also Chrëschtdag a lo dat doten haten, mierkt der hei. Dat dat do E-Sport war, einfach nogefuer an de Ball eragemaach. Domadder steet 1, 1. Dee Moment ebe wichteg, et ass och mëttlerweil, Dir mierkt wat de System ass, se hätte gär, du wëlls spillen, se hätte gär, du gëss deng Suen aus. An en generell wäerten d'Crates, ech wäert der nach opmaachen, fir mech éischter, mee elo videoméisseg muss scho wierklech eppes Baffes dobäi sinn. An och wat ech kann hei annoncéieren, eis Switch-Gedöns, voilà, mir kréien do Goal kasséiert vun engem Bot, deen zimlech staark geschoss huet, fannen ech. Hunn ech e bëssen drop dragekuckt gehat als Goalkeeper. Kuckt iech dee Wénkel un, dat kréien ech emol am Normalen net hin. Switch CWs hat mer jo och geplangt bësse méi ze maachen, hëlt och drastesch of, well et ass einfach sad reality, sief et Playstation, sief et Xbox, sief et natierlech Switch, wann et ëmt wierklech ganz gutt Spiller geet, dann huet de Computer do d'Muecht, well ech mengen dat muss jiddwerengem bewosst sinn. An Rocket League op der Switch ass éischter just for fun, vill Leit benotzen et och wann se um Tour sinn an soss och vläit gemittlech heiansdo zwee spillen amplaz Splitscreen um Computer, dat jiddweree seng eenzel Switch huet a beienee sëtzt, ass dat net herrlech. Jiddefalls, et wäert elo vill kommen, Mëtt vum Mount ass d'Umellung eriwwer, wéi gesot nach eng Kéier Zesummefaassung, Shoutout 2018, Team Lëtzebuerg ass duebel vertrueden am Fong, sief et eng Kéier duerch eng Ekipp déi sech stellen, an duerch d'Organisatioun, wou mer e bëssen och matdroen. An wat nach méi wichteg ass, et sinn och zwee Leit, de Reaper an den de Pingu. Si spille lo net fir Team Lëtzebuerg, si spille fir d'Red Lions. Si maachen do mam Siles eng Ekipp och op. Hu se schonn opgemaach, si hunn och ugemellt. An et ass am Fong eng gutt Entscheedung am Sënn vum Niveau hier par rapport zu Leit wéi Mike, Serge oder mir oder den Oliver ass am Fong nach de Beschte, wann ee sou kuckt. Woubäi den Serge elo duerch den Eric nach ersat gëtt, bis dat säi Computer gefixt ass. Mee och do, den Eric ass éischter Organisator wéi Spiller. Mee et geet jo drëms awer e bëssen dat Ganzt de Bols ze miessen, wéi d'Matcher sinn a sou virun a sou fort. Wann et eben zu Livestreams kënnt, wa mir och matspillen, Team Lëtzebuerg, wäerten et der warscheinlech net vill ginn, well mer net vill wäit wäerte kommen, annoncéiere mir dat op Facebook, op eisem Facebook. Site, dee mëttlerweil bal scho Richtung 200 Likes geet, grad sou wéi eise Youtube Channel. An et ass jo awer gutt ze gesinn, dat een op béide Plattforme genau sou vill Zuelen huet. Feelt just nach, dat mer am Discord och sou vill kréien, mee éierlech gesot, mir hunn am Discord och schonn iwwer 50 Leit, zënter mer deen elo vun, ech mengen Dezember oder sou hate mer deen opgemaach, jo, ufanks oder ufanks vum Joer, ass nach net sou laang hier, an déi Zomm plus d'Aktivitéit, Ass schon net erstaunlech a genau esou ass et fir d'Rocket League Community, déi déi och den Discord réischt nach méi rezent opgemaach huet an do d'Leit si komm. Natierlech d'Leit kommen och elo duerch Turnéier, mee dat ass de But war dat ee fir ee Spill een Discord Channel op huet. Éischtens sou nervs de mol keen deen d'Spill net verdroe kann an en plus et ass online, dat heescht Leit déi et net interesséiert brauchen et net op engem Offline Event ukucken ze goen, mee wa mer realistesch sinn hei am Land wat Offline Events ugeet, dat esou eng Viewer-Unzuel kënnt, sinn ech mol der Meenung, mir si fir d'éischt op Online Basis bëssen eppes erreechen. Wann s du scho Livestreamt hues wou 10 Leit nokucken, ass dat schonn e Succès. Dat sinn traureg Zuelen an ech mengen aner Youtuber, aner Mécht also aner Streamer, nenne mer se mol einfach esou, sief et op Twitch, wat och ëmmer, wësse ganz genau wat de Problem ass. Lëtzebuerg Reach ass einfach ze kleng. Mee et wäerten awer elo probéieren do um Rocket League Community Channel e bëssen dem dem Ländchen ze weisen, dat den Niveau stramm ass. An dir mierkt jo, esou iwwel spillen ech hei net. E kritt och heiansdo e Goal geschoss, e kritt och heiansdo e Goal virbereet, och wann et op der Switch ass. Ja ja, esou leeft dat hei, och wann do de Ball laanscht flitt. Yes. Mee sou ass eben dat alles. Domat hu mer de Part, also geet och just 17 Minutten, well mer elo de Match hei geschwë mol éischtens eriwwer hunn. Partner si mer am Fong mat der Rocket League Community souwisou, wou mer d'Spill och favoriséieren. Et ass och sou, ech muss och zouginn, Rocket League ass et am Fong en Nintendo Spill, et ass op der Switch, jo. Reng Nintendo ass et natierlech net, mee et war awer ëmmer schonn virun der Switch-Zäit vum Spill och schonn eng Passioun um Computer. Mee et muss ee realistesch sinn, d'Spill kritt sech op der Switch net. Voilà, kréie mer eng Virlag, dat do war schéin. Spammen mer e bëssen de Chat, kuckt iech dat do un. Gaming revolutionär deen do Ball. Puff, puff, buddebull. Sou geet dat hei. Kréie mer also zum Ofschloss vun dësem Spill op eisem Channel, kann een schonn als Ofschloss benennen, also ech selwer wäert quasi keng Videoe méi op deem hei Account, op deem hei. Channel fir Team Lëtzebuerg vu Rocket League maachen, well ech spillen éischter als Organisator, wäert mer ugesinn, an Matspiller jo, mee éischter fir ze fëllen, wéi gesot. Do brauch een sech net vill ze erwaarden, dat mir do eng Sensatioun maachen. Wa mer eng Kéier ee Match vläit sollte gewannen, ee vun 3, ee vu 5, wär schonn eng flott Saach, mee ech fäerten éischter, et geet an d'Box. Mee bon, mol kucken, wéi et geet. Also de Line-Up vun TL ass eben Oelvoy, de Serge, de Mike, also Oliver heescht deen aneren och mat sengem Real Name, den Eric ass nach Ersatz, bis dat de Computer-Trouble gefixt ass. Mee och betounen Ersatz, hien ass dann net eise Man. Ech muss kucken dat deen eng Brems ugezu kritt. Ech mengen dee Match hei ass giess. Op dëser Plaz hoffen ech dat iech den Opening gefall huet an och d'Informatioune vum ganzen Gedöns. Wéi gesot, Informatiounen haalt op eisem Discord Channel nach ëmmer an ech verlinken iech och fir Leit déi elo mir um Youtube Channel eis all nokuckt hu fir Rocket League nëmmen och d'Rocket League Community, sief et op Discord, Sief de Youtube Channel, sief et einfach alles. Mir hunn also hei nach zum Schluss gewonn. Décke Merci, mir kréien nach e puer Blimmercher erëm. Décke Merci fir d'Nokucken. Ech schreiwen elo nach e wichtege Message fir meng Abonnenten, fir meng Kuckeren, fir meng Stalkeren. Dir däerft eppes net hei vergiessen op mengem Youtube Channel, nämlech D I S L I. K, also ech liese fir wéi aner dat normal si maachen, dislike, pl, do ass de P, do ass den L, S. Vergiesst net ze disliken, dat ass de Message, dat gëtt och elo fir fir d'Kollegen hei geschriww. Merci fir d'Nokucke, mir gesinn eis eng aner Keier, mir gi lo hei raus. Ja, mir gi lo raus, yes, mir gi raus, et ass fäerdeg. A mir kréie lo zum Schluss wahrscheinlech, ja, oh, putain, bis déi nächst Kéier, maacht gutt, ciao, ciao.